alabando al espíritu interno al levantarme temprano en la mañana. Emi ma shilonio, omo fori vale folorun, ire bobo ma wabame, ori mida ye, ngokumo, ire bobo ni tiami, imole ni tiamakisi, ashe. Alabanza al espíritu interno. Ori san mi, ori san igede, ori oto san mi kini owolawo, ori tasan mi kini be mi lemio, ori oto san mi kini aya, ori oto san mi kin kole mole, ori san mio, oloma shiki iwa ni mope, ashe. Alabanza al espíritu interno. Bio ba ma lo won, bere lo guarire. Bio ba ma so won, bere lo guarire won. Bio ba ma coleo, bere lo guarire. Bio ba ma laia o, bere lo guarire won. Ore ma se pecunde, do re mi, mbo wasaye, mi dirire. Ashe. Alabanza al espíritu interno. Ori mi sheo, sha fumi. Eda mi sheo, sha fumi. Ashe. Frase a frase, alabando al espíritu interno por la mañana. Emi ma shilonio, o mofori vale olorun. Ire bobo ma guapa me, ori mida ye, ngokumo. Ire bobo ni tiami, imole ni tiamakisi, ashe. Bien, la pronunciación fue un poco exagerada en las acentuaciones, pero quería que notaran claramente dónde están colocados cada acento y cuál sílaba o cuál letra debemos pronunciar con más énfasis. Pasamos al siguiente oriki ori. Ori sanmi, todo llano. Ori sanmi. Solo la I de ori lleva acento. Ori-san ikede. Ori-san ikede. Ori oto-san mi kini
o won lo won. Orita san mi ki imbi le re mio. Ori oto san mi ki ni aya. Ori oto san mi ki ni nkole mole. Ori san mio. Ori san mio. Ori san mio. Oloma ashi ki iwa ni mo pue. Ashe. Pasamos al siguiente oriki. Bien, este oriki no es tan fácil como el anterior, que es más bien llano. Atención. Bi o ba ma lo wo. Berere lo wo rire. Bi o ba ma so wo. Berere lo wo rire wo. Bi o ba ma koleo. Berere lo wo rire. Bi o ba ma laya o. Berere lo wo rire wo. Orima se pecunde. Lo dore mimbo wasaye. Mi dirire ashe. Vuelvo a decir lo mismo. Las acentuaciones, como esto es con el fin de que se entienda y que se aprenda, las acentuaciones están un poco exageradas. Pero quiero que sepan bien o que entiendan bien cómo veo yo que esto debe pronunciarse. Pasamos al siguiente y último oriki. Ori. No se olviden que ori lleva tilde al final, acento fuerte. Ori mi sheo. She, ahí va con acento. Ori mi sheo. Ya, acento bajo. Fumi, sin acentuación. Eda mi sheo. Ya, fumi. Esto es muy cortito, les voy a explicar paso a paso la acentuación. Ori, la i lleva acento. Mi cheo, acento fuerte. Ya, acento bajo. Do. Fumi, plano, sin acento. Da, acento bajo al principio. Acento do. Y acento mi al final. Da, mi cheo. Ya, otra vez volvemos bajo. Ya, fumi. Che. Perdón, discúlpeme un poquito, estoy un poco difónico. Vamos a volver sobre el oriki que usamos temprano a la mañana al levantarnos. Como es corto, también se los voy a pasar con todas las acentuaciones y ustedes después verán cómo se van adaptando a pronunciarlo. Mi se escribe así como suena. La E del principio es con acento bajo. Mi, después plano, ma, baja. Shi lo ni o. El OS es plano. O, mofori, vale, baja. Follow run. Ahí al final tiene vocal nasal acentuada. Follow run. Ire bobo ma guava me. Todo eso acento plano. Ori, mida ye. Plano, solamente ori, acentuado. Ungo, acento bajo. Ungo, kumo. Q es con U y mo es con O con punto debajo que suena O, acentuado. Ungo, kumo. Ire bobo ni ti es mi. No se olviden que es mi, baja y sube. Mi. Imole ni tia makisi. Todo es con acento bajo, solamente la segunda A, que es a, ma, sube hasta el medio, no, cuidado no acentuar demasiado la A, ma, kisi. Aye.
Vamos a ver una de las oraciones de esta que es bastante más, más difícil, del tercer oriki que les pasé, que dice así: bi o ba, y ahí sube, bi o acento medio, o sea, normal, va otra vez, ma, lowo, va con acento alto y punto de bajo, o sea que la voz suena abierta, lowo, berere, eso es bajo todo, con acento diferente, con acento bajo, y la E final de berere, es es vocal abierta. Así que es bio, bama, luego berere, berere. Ojo, no digan berere, que es berere, no digan, es berere. Dos veces la E, berere. Logo, orire. Bio, ba, ma, sowo, y baja. Berere, logo, ridewo. Bio, ba, ma, cole, o. Bere, lo guarde. Bio, ba, malaya, o. Bere, lo gua, orire, orirewo. Orimase, mashe, pecunde, lodo, alto y bajo, las dos vocales, la O abierta, lodo, re, ni, mimbo, o con acento bajo, guasaye, ye, largo y bajando, midire, ashe. Bueno, hemos terminado por hoy con estos oriki ori. Espero que hayan sido de vuestro gusto. También espero que sepan, que aquellos que saben más yoruba que yo, espero que sepan disculpar mis errores. Ya he dicho varias veces que yo no soy yoruba parlante, por lo tanto algún error seguramente no. Estoy pero absolutamente convencido de que he cometido. Así que les ruego me disculpe, y si alguien tiene algo que aportar, después debajo del podcast hay para hacer comentarios, y me gustaría mucho que aportaran todas las opiniones constructivas que ustedes consideren para poder mejorar estas audiciones, ya que existe muy poco material referente a el idioma yoruba y las traducciones o material escrito en español. Gracias por estar allí y nos vemos a la próxima.